Bon, là, c'est bon. Waxxa Yimu, ad k-steqsiɣ isem-is, la relation isem-is keččini, Mustapha Lwennas, zik, mi d-tekkrem. Amek, comment? Nekker-d akken des petits sauvages. Des sauvages, hein? Des petits sauvages, oui. Tettakrem iḥebbiyen? Ah, surtout Lwennas. Yettaker iḥebbiyen? Lwennas yettali des arbres comme pire qu'un singe. Ah oui, hein? Aḥeqq Rebbi, axir n yiddu. Ad nruḥ ad nagem akk yid-s. Daymen nekk ssalayeɣ Lwennas. Ah oui, xaṭer. Yettceṭṭir, nekk ur ttalayeɣ ara. I Mustapha, amek ixeddem? Mustapha yettɣimi akked-neɣ, toujours. Ah oui. Ini-yi, isem-is, l'affaire n Ibeẓru, ma teɛqi, mi t-id. L'affaire n Ibeẓru-nni, d Mustapha d amezwaru. Lwennas ihi yetbeɛ-it deffir. Ad ttayen, wala zik kan meẓẓiyit. Alors, yedyeq yeḥay dinna. Mustapha yewweḍ ar zdat, dayen, anda akken. Yezwar-it. Yezwar Lwennas. Yuɣal, temtem Mustapha yeɣli d akessar. Netta i t-ideggren neɣ? Wayeɣ ara. D wayeɣ ara. Mais d Lwennas i yellan deffir-s. D Lwennas, donc, Lwennas i t-ideggren. Netta yebɣa ad t-yezwir. Mačči degger-it, balak yennuy-it, iḥuza-t. C'est pas exprès. Yeɣli Mustapha, point, c'était mort. Nnan-ak ɣzan-as même, ur tt-ɣzin ara, mais gas kan yemmut. S l'hélicoptère i t-wwin. Wayeɣ ara aqerru-s, aqerru-s d iɣar, d iɣar. Cfiɣ akkagi, uziɣ-d seg uxxam d aqrur, mecṭuḥ. Yemma-s tewwi deg ifassen-is idammen, akka yettafgen s igenni. Tewwi-d yemma-s ad tmeǧǧed, wwin-t-id yellan yeɛsekar et tout. Après wwin-t ar la caserne n uxxam n Dadda Zwaw. Akken deg wacu tewwin ur ẓriɣ ara, wwin-t par avion, par hélicoptère. I Lwennas amek, après? Lwennas après, wwin-t, iruḥ s axxam, tewwi-t yemma-s, tewwi-t jida-s. Lwennas, i meẓẓi. Acḥal yella, avec quel âge à peu près? Ad akken yeɣli en 60, 61, yiwen seg-s. Ah, ça, d'accord. Entre 61, 62, donc à peu près akkagi 60. 5 ans, 6 ans, oui. 5 ans, 6 ans, oui. I wasmi, a xali, wasmi teḥkiḍ-iyi-d une affaire, asmi d-ruḥen iɛsekren, winna titu. Amek teḍra l'affaire-nni? Iɛsekren-nni. Iɛsekren, ih. Iɛsekren asmi nɣan winna deg garage yemmut. Ẓriɣ ad k-d-iniɣ. Zemreɣ ad k-iniɣ aɛsekriw amezwaru yewweḍ s asif, aneggaru mazal-it di tewrirt. Tellement d ayen yecban yekkat iɛsekren. Nekkreɣ ad rwiɣ s axxam, Lwennas ijbed-iyi-d, yenna-k tebra yemma-k ar deg ad teqqimeḍ, yenna-k deg ad neqqim.